¿Creías que lo habías visto todo en la naturaleza? Prepárate para conocer a una de las aves más extrañas, raras y deslumbrantes de todo el planeta. Te presento al ave del paraíso de Wilson. Habita exclusivamente en las remotas selvas de Indonesia y lo más increíble está en su cabeza. En su piel es completamente desnuda, de un tono azul turquesa tan brillante que parece una pintura artificial. Por si fuera poco, sobre su cabeza luce una corona de plumas aterciopeladas en forma de cruz, y los machos presumen dos plumas en la cola que se curvan elegantemente como si fueran resortes metálicos. El macho limpia minuciosamente el suelo del bosque para armar su propia pista de baile y exhibir estos colores vibrantes frente a las hembras. Un verdadero espectáculo de seducción natural. La naturaleza nunca deja de sorprendernos. Si te apasionan los secretos de nuestro planeta, esto es Sabio de la Naturaleza. Para descubrir más joyas ocultas, comparte este video.